Chamgei tupchosyekchuk en Yahshua Messiah. En kasarta neuni asome aroren nwokindo tuguk chekokinetkei konamgei ak tupchosyekyok chekirindoi betusiek chekikuren en Bible nebo Kalenjin betusiekab igorwek. En Kenya en Kipsigis yekoba kora ketuitosi ak tupchosyechuton kokotok tuguchu. Netai kele tupchosyechuton kirindoi betusiechuton kiking'at kosomoni sirutik kou yemakisir kuren Ingereza out of context. Ingesoman en kitabutab Mathayo kurgetab 4 kekose yon kityeme inendet neya noton ko Shetani yon kityeme Yahshua Messiah. Kenyoru Shetani akine kosomoni sirutik komwoe tuguk chekikisir en sirutik. Kokakorugutgei Yahshua betusiek 40 ak kemoisiek 40 kokiam inendet rubet ko kinyokolei Shetani kowal koik koik makatinik. Ko kit nekimwoe Yahshua ko kimwoe kole kikisir kele mosobe chi en omtit kobaten en ng'olyot agetugul nebunu kutitab Yahweh. Ako nisien ng'olyonon kisomoni Yahshua ko ng'olyot nemi kitabutab nekibwoten ng'atutik kurgat 8 koitetab 3. Ine Shetani anyun ko kisomoni sirutik ker kou en koitab 6 kibokomwoe kolenji ngot ko iweritab Elohim iroroku en yu akole amun it is written amun kikisir kele yoku inendet malaikaisiek. Ng'olyot nemiten kitabutab tienwogikab kolosunet kurgat 91 koitetab 11 kot koit 12. Kit nekinoe en chekisopche ko ngesoman sirutik komokele noniton ko konetisiet kobaten kesomanda ano sirutik, kesoman itwisten anan kesoman kou yekitokyingei tomindet netilil neking'ote biik chekisire sirutik kosir sirutik choniton. Ko ng'olyot nekamwa chekitupche kole tupchosiek chekirindoi betusiekab igorwek ko twisteni sirutik. Asome tupchosiechuton kosoman sirutik akoker iman kole tos mwoe sirutik tuguchu somoni anan kinyorta kinye sirutik kotesentai akichek kainyetab sirutik. Sirutiet agenge neinyi tupchosiechu ng'olyot nowendi amwoe kila amun niton ko foundation nebo kirindaetab betusiek cheking'at. Ng'olyot nemi kitabutab Ezekiel kurgat 20 koitetab 25. Kiokochi ichek ng'atutik chemokisoben. Kosomoni tupchosiechuton sirutiet kole ikere ile kikikoi Israel ng'atutik chemokisoben en tulwetab Sinai. Ko ng'atutik choton koboto igorwek. Mi makosa yoniton. Inamen 23 ako kiosom tupchosiechuton konamen 23 akotestai mpaka 26 sikotok iman ko kikikochi Israel ng'atutik chemokisoben en Sinai. Nginamen 23 kotogu kele kikokikoi Israel ng'atutik chekororon en tulwetab Sinai ko kiesio icheket. Kingokoesio icheket ng'atutiet nekararan nekikoit en Sinai kele Israel keon koba bororiosiek. Kikakeon koba bororiosiek Israel koba kolya koba kikoi ng'atutik chemokisoben. Ak kingokikoi kora ng'atutik chemokisoben en 25 yu kimurwon ichek en tekekwokikab bororiosiek. Ko tupchosiechuton ko ibu ng'olyondoniton ng'atutiet nekikoi Israel kokakeon koba bororiosiek kole kikikonu en Sinai. Asome tupchosiechuton osoman sirutik ongen kole ng'olole nee yoton. Mayebesoman sirutiet walit ile kokoinetisi akine noton ko style nebo Shetani koyoe kasi kotyeme Yahshua nekonu ng'atutiet ko agenge kou yekimwa kiboitiot Jacobo kurgetab 4 koitetab 12. Nekiko ng'atutik kikoi Israel ko kikomuktoindet. Ko chito nekiboisien inendet ko Musa kobaten yong'ololdoi kobore kikong'ot Musa ng'atutikyik ko non konetisiet nemomi en sirutik. Nekonu ng'atutik ko agenge. Makonu binadamu ng'atutik kobaten ne noton netinye kimnotet kong'em akokoi sobondab koikeny ko noton ko kamuktoindet. Ng'atutiet nekikimwaitaen kiboitiot Musa kou ngesoman en Malaki kurgetab 4 koitetab 4 ko kakimwochi binadamu en kenyisiek chubo let kelenji kibwat ng'atutionoton. Ko kamwa komuch ko nekiang'at inendet en oret akobo Israel tugul. Ng'atutiet nekimwoe kele kimwoitoen Musa ko neking'ote kikomuktoindet. Kimokong'ote Musa kou yeinete bichuiton
amwae alelen yoche kotakoken sirutik. Tupchosiek chuton kora chekitupche en mwaenywan en kanisenywan nemwoe kole kikoi Israel ng'atutik oeng, ng'atutik anyun 10 kole ko ng'atutik cheribe any ichek ko ng'atutik 10 kole ko ng'atutik chon igo anyun cho yachen kole ko king'ote Musa komekeriben kenyisiechu kinyo Yahshua akoisto. En nwokindo komwoe tupchosiechu kole ng'atutik any cheribe icheket en kenyisiechu ko ng'atutik ata, ng'atutik 10. Iman koribe bichuton ng'atutik 10 kityo. Kibendi kora kiteben bichu kele oribe ng'atutik kole mi chekilo kotok kele kanisenywan ko tuguk chemwoe bichuton komo tuguk cheyoe, ng'olole kityo en kawelwelet kele oribe ng'atutik 10 kityo kole mi chekilo. Kot ko ile chito kiribe ng'atutik 10 kityo koyoche irib ng'atutik 10 iyesye ng'atutik chon kou chobo amitwogik, am kit nekeyam, am banyekab nguronik kou yon tilisiek chebo bororiosiek sikotok iman kele ng'atutik chekiribe ko ng'atutik 10 kityo ak ng'atutik chon igo kou ng'alekab kalokutik, ng'alekab kebeberwek komomi ng'atutik 10. Kotok kele bichuton ko ng'ololchin biik tuguk che ingen elebo ichek kole moyoe kounoton. Komi alak chelelen kiribe ng'atutik 10 kityo ak igorwek 3 koik bichu biik cheinetisie tuguk chengen kole lembeita. Kit kora nemwoe tupchosiechuton komwoe kole sikai koyoe igorwek kosinye ko kikisik kikoitoen tiseiywek, amun mekikoito tiseiywek ko kikobek betusiechuton. Akosoman kou ng'olyot nemi kitabutab koitosiek kurgetab 29 neboru tuguk chekikoito en igorto nebo keriosiek. Niton kora ko konetisiet nekakisirutik. Kesoman kinamen koitosiek chuton 28 kenyokenyoru kokochinoik kele kimakikoito kityo en betusiekab igorwek. Kinyokenyoru en yuton kokochinet nekikikoito en kila betut, kikikoito kila sait 3 ak sait 9. Kila betut kikuren daily sacrifice. Ngesoman kora ketestai en 9 kenyokenyoru kokochinet nekikikoito en kila sabato nebo wikit. Ko tupchosiechu kirindo igorwek ile koribe sabato nebo wikit any. Amoingen kole ot sabato nebo wikit ko kikoito ne kokochinoik ne kot koisi kikirotyin kokochinoik ak tiseiywek ak betusiek chekiking'at chebo igorwek. Ko ot betutab sabato komenyolu takonete amun kikikoito kora. Kikoito kora kokochinoik kolele arawet ak kikoito kora en betusiekab igorwek. Ko tupchosiechuton ko kirotyin betusiek chekiking'at ak ne ak tiseiywek. Sikoyai kounoton ko amun kingen kele tiseiywek ko kikosulda. Konyokoibunen ngunon ng'olyot kit nekingen kele kikosulda ng'alekab tiseiywek kokochinoik amun kikonyo tiseiywot ng'o ne Asha Mesia. Kochutunen any kole ko amun kikosulda betusiechuton ko kilyan ko kikosulda. Yani koboisien style. Netogu kele tupchosiechu komoingen amuneisiek alak chekibo betusiechuton kiking'at. Kou inyoru keng'olole betusiekab igorwek ko netai ko tuyosiek. Matom keng'alalen ino tiseiywek. Betusiechuton ko kiking'at kora ko betusiek chekimung'en. Betusiechuton kiking'at kekuren memorials, kibwoten tuguk chekiyaak. Ko kingen kele kou Pasaka inendet kibwoten sirtoet nekikisirtoen lagokab Israel kingepore toiwek en Misri. Igorto nebo makatinik chemokinde menemenek kibwoten mong'unet nekimong lagokab Israel en Misri. Rotyitos bichu kityo igorwek ak ne ak tiseiywek komomoe konai tuguchon igo. Betusiekab igorwek kora ko urwetab tuguk chemiach chebwone. Tupchosiechuton kora kirindo betusiechuton komwoe biik kolei sikomekeribe igorwek komokiribe ng'atutietab Musa, kiribe raini ng'atutiet nebo Yahshua Mesia. Kole ng'atutietab Musa kokakisir en bukuit. Ko style nebo lembech neboisien bichu komomwoe biik kole bukuisiek choton kisire Musa ko bukuisiek achon. Ndeteben kenyoru chito nebo kanisetab The New Jerusalem Seven-day Church kakonu karogutet ak iteben ile bukuisiek chebo ng'atutik kisir Musa ko bukuisiek achon. Kolein yani moingen lani ko amun bichu kong'omen en twistenet nebo tuguk ko momwoe kole mongen sinet. Mwoe kouon ingen amoingen. Nde arorchin any ilenji bukuisiek chebo ng'atutik chekisire Musa ko kitabutab taunet, komong'u, atebetab lawek, koitosiek ak nekibwoten ng'atutik,
koyome kole chon ko Bible age keibu tuguk alak Bible bukuisiek choniton bukuisiek chebo ng'atutik che kisire kiboition Musa ko yoton che inyoru ng'alek akobo igorwek inisoman atebetab Lawi 23 inyisoman kou komong'u 12 ak kitabusiek chon tugul kenyoru ng'atutik anan bo igorwek ako ng'atutik kityo nebo igorwek ng'atutik tugul ot ng'atutik 10 kenyoru en bukuisiek chon Musa komong'u 20 koitab 1 akoi 17 ko makoi kobaten bukuit tupchosiek chu kotinye en kabwatutikchak kouon mi bukuisiek chekilyan chekibetyo chemwoe bichu kolelen kibirchi Joshua ketit akosoman anyuiton kitabutab Kolosai kurgat 2 koitab 14 amamoche ot kosoman en koindo sikonai kole tuguchu ng'ololen Paulo en Kolosai ko kine king'ololchin biikab bororiosiek tuguk chekikisibi kotomo koyan icheket logoiwek. Bichu kou karamwa chekitupche ko somoni sirutik walit ot iwendi tuyetab bichuton ko lesson chekinetegei chebo Sabato anyun ko kakisir sirutik en kuretab 3 lakini osoman last part aberoben second part en yu sirutik chekong'olole tuguk cheterchin ko kokororobote bichu sikomong konetisiet nemobo iman mokoker kakekaheka chotabila kibor en television kiboru Raila kong'alal en yu kinyokibor Kibaki kong'alal en yu kitakosobe boyot Kibaki kibor Arap Moi kong'alal en yu kitakosobe boyot Arap Moi kibor en yu Uhuru kong'alal kibor Ruto ko ndikas kouon kiwolchingei bichon ng'alek lakini en yu kokiib ng'alek chemoting'engei kiakelyan akeroprop konetik chuton kora chekitupche ko moiyoni ng'oliot nekimwa Joshua Mesia en Mathayo kurgat 5 koitab 17 kole monyokoisto inendet ng'atutik kobaten kinyokokochi kosulda yani to fulfill. Inyoru en bichu kolelen kingonyo Joshua ko expire ng'atutiet. Inyoru bichu en konetisienywan komwoe kole kinyokoyai Joshua kit nekikuren replacement. Kinyokolelen kora bichu kinyokoyai Joshua counseling kinyokocounseling. Menyoru bichu koba kora kolen biik kinyokosulda Joshua ng'atutiet. Kou en konetisiet nebo 5B ko kokikas Bishop netekisot Bishop Wesley Lang'at nebo Mount Sol Seminary Church ko komwoe kole ketik kaking'at Israel kotegen keriosiek kotakomi ko kotebe Bishop en yoton any kole ko amune biik ibwote keriosiek komoteche keriosiek ko koit Bishop kouon yoche koribe biik alak ng'atutik komoboto ele bo ine kotakokosibindetab Joshua Mesia ako mwoe Bishop ine kotok kele tomo kosulda ng'alechon bo ketik kaking'at Israel kotegen keriosiek. Kakole chito asinye tom kosulda lakini ma lazima keyai kole ne en kole kibetyo kityo ng'atutik kotogu kele bichu komoikuitos kole momi ng'atutiet ot agenge ne bete buch kobaten ng'atutik tugul ko wendi age tugul kot kosulda en kasartanyin. Osoman chekitupche ale yepchoniten konetisiosiek kora chetoboru en tai yon konamgei ak chekirindoito tupchosiechon keboisien konetisiet nekinetis Bishop netekisot Wesley Lang'at nebo Mount Sol Seventh-day Church of God. Ko konetisiosiek chetakomi tai yon ko kikose yekirindoito Bishop igorto nebo makatinik chemokinemermerech. Kotogu kele Bishop en yu kekase ko inendet ko musmusi Pasaka ak igorto nebo makatinik chemokinemermerech. Ngaran ingen inendet kole kibetab Pasaka ko kikisiptoen Israelik yekingeborote Misrik konyone sinyokochukto kit age ak kole kiiboru Pasaka kuren inendet kole the great exodus. Komwoe bichu kole kimondoi Israelik en Misri en kemout nekibo Pasaka. Ko sirutik kou sisoman kotomo kinam kechut en koitosiek kurgetab 33 koitetab 3 mwoe Musa chito nekimong'isto Israelik kole kiimong'isto Israelik en arawet netai en betutab 15 en betut nekisibi Pasaka ko kile kimondoi Israelik en Misri. Nani bichu kirindoi besekab igorwek kolelen en ichek ko kimondoi Israelik en kemout non kibo Pasaka. Bichu ko iyome kole tuguk chekimwa Musa ko kimakongen ile ingen icheket achun soiti. Yekisirta kiboitiot Musa kora en kitabutab Komong'u 12 koitab 22 komwoe Musa ne kokikimwochi kele en kemout non kibo Pasaka
ko makimondo soman yutok ko sinyo keker en tai kobendi kikimwa Israel kele makimongu en kemout nitok ak kemwa amune kele amun wendote Kamuktaindet koborote toiwek chebo Misri ko bichu kolelen en echek ko kimondoi Israelik en kemout nekibo Pasaka ko sikomwoe bichu komwoe kole kikwam Israelik arwet nebo Pasaka kokile kokakolach kwosiek akonam kirokwek komomii kamwa kole omande en kemout noton kiyoche komanda Israelik en betut neisibu Pasaka kou en ng'otutiet nebo Kamuktaindet makou en ng'otutiet nebo konetik chemobo iman. Kinyokekere kora chekitupche yekirindoito Bishop Wesley betut nekikuren kakaikaet kikuren Ingereza atonement komwoe kole Bishop Yahshua Messiah ko atonement unoton Yahshua Messiah ko atonement pongezi Bishop en yon. Tuguk kiyoe Aaron risidet neo en betutab atonement ko kikikoito kwesiek oeng. Kwesta age ko kibo Kamuktaindet ak age ko kibo Azazel. Ndeteben tupchosiek chule kwai kibo Kamuktaindet ko kiboru ne kolelen kiboru Yahshua Messiah kokachobok ko nini kibo Azazel ko kiboru ne koroisi kokose netai ng'oliot Azazel ikere ile kirindoi bichu tuguk chemoingen chetom koyai research ko konamgei ak betutab kakaikaet chekitupche ko kikosulda iman akobo Westa nekiboru kokochinet nebo Kamuktaindet ko nebo Azazel konyokosuldo en tai yun kibendi en no asome sikobit kinyokeker tugul. Kinyokeker kora Bishop kong'olole kokirindoi igorto nebo keriosiek komwoe kole keriosiek ko ki memorial nekibo korik chekimeng'ote Israelik yekibendi ng'ete emetab Misri kobendi Kanaan unoton pongezi Bishop. Komwoe Bishop kole kimakoting'engei ki ak sobondab koikeny nenyone ko iman igorto nebo keriosiek kilyan sikekuren en oldo age igorto nekiumunen tugukab imbar koba choo kotko mating'engei ak tai yun kibendi. Ngeker kou en kitabutab Ibranic kurketab 9 koitab 8 ak isom baka 11 kong'olole ine kokimiten emait nekitai ako mi emait nebo oeng ne kot komwa Bishop kole kimakoting'engei kiy igorto nebo keriosiek nenyokobendi keriosiek kot koyumchigei keriet agenge ko kilyan sikakimwoi Musa kele tuguchu iyoe iyai komie amun iboru tuguk chebo kipsengwet. Iniker kitabutab ng'ong'utiet kou en sirutichu inyonyoru ak inoe ile igorto nebo keriosiek ko kasuldaenyin ko en bounotet nebo kipsengwet. Asome chekitupche sikobit kinyokeker tugul en sirutik sikobit kenai yeite konetishoniton bo betusiek chekiking'at yekikonye tugul kenyoru sobondab koikeny nekiking'otyi biik chebendoten konetishet nebo imanit. Ko kainenyun ko Kirui Andrew.